kedamtang ke 25 pen pulo, 2002 ke neli election along hai. Ningkan hini damde, pito, neli election damde. Non aphong ke nangtum ha. Ake ha aphrang tang la Garo area. Dak ke long throksi polling station atum neli kedam ta ta. Long throk polling station ke opposition zero. Non abang ke ulta sita kodak ke neli ke lahai abang ke long pen polling station. Long throk abang ke Congress ke hai. Neli chechak ko pini bang. Lasi kechokche ke nangtum kali. Kechokche ke nangtum leader atum kali, dak kedo-an ko-an si kali. Kechokche ke Raju Tisso pen, Tuliram Ronghang lapen Dorsing Ronghang MLA ta. Kali menang dak ke. Nelitum si kechokche lo. Athe nangtum aphone name matan ke, alang kita sesong lo boy, hon ke nang ke, kita ke pa hudi. Amat pinang ni bomlo, lata silence bi ko dilo. Lasi lason pine son pine son kechokche dokok dokoklo. Lasi non nang ke itum nang kachopik ke. Kerem keme lo ta. Bible lo ta ta tole. Paphi atum paprang ke, paphi atum paprang ke, ke hai kumar le le son ke. Hai hai ma.